Haꞈ lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ chehˇ a cawˬ shaˍ ha lehˬ dawˇ sha awˬ bon g'a piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ December ha pa 12 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 9 te leh 11. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 9 te leh 11. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ pa taw ngaˬ hui co ha g'a teꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu peu laˇ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ cawˇ ve yoˬ. Pyawˬ pawehˇ laˇ, bon pawehˇ laˇ. Christmas k'oˆ ve chi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo Christmas holiday, Christmas g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ, Christmas pyawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Christmas ve awˬ yanˇ chi gaˬ k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh, hti caˇ hti dawˬ ve htaꞈ te ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'a ceꞈ te leh awˬ baˬ teˇ kaˬ kaˬ lo k'ai leh pyawˬ pawehˇ ca caˇ toˇ-e ve, g'aˇ ca jehˇ toˇ-e ve, ca guiˇ toˇ-e ve, oˇ ve hk'a shuˍ, venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o teˇ pawˆ, mawˬ tawˍ saiˍ kehˍ teˇ hpaˍ, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkiˇ awˬ veˆ hk'a dehꞈ te shawˍ leh venˇ hk'aw lo caw toˇ ve, chaw Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw lo te jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve le. K'o yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hkiˇ shawˍ ve, saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hkiˇ shawˍ ve, bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hkiˇ shawˍ ve, Christmas k'oˆ ve awˬ yanˇ chi ve gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, venˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Christmas awˬ veˆ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ te leh liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ hpaw chehˇ ve chaw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve Christmas holiday, pyawˬ pawehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve Christmas chi ve ha lehˬ tuˬ ve pyawˬ pawehˇ ve awˬ yanˇ laˇ. Maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve bon pawehˇ te tuˬ ve awˬ yanˇ laˇ. Ngaˬ hui fuiˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Pyawˬ pawehˇ laˇ, bon pawehˇ laˇ. Pyawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, a shu yawˇ ve a loˍ te leh awˬ chawˇ paˇ kuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ cawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ bon pawehˇ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 9 te 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Christmas htaˇ ngaˬ hui pyawˬ cawˇ laˇ, maˇ heˆ k'o bon te cawˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui a chi taw taw haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi laꞈ shawˍ chi ve g'a tuˬ oˇ ve g'a tuˬ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ htaˇ, laꞈ shawˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ leh, laꞈ shawˍ piˇ gaˇ ve lehˬ, awˬ pa awˬ e ve haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'a gaˇ ve yaˇ ehˉ hk'e ngaˬ hui nyi ma taˍ tuˬ laˇ. Piˇ gaˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ leh haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e le ngaˬ hui nyi ma taˍ tuˬ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ ngaˬ hui awˬ lawn nyiˇ shehˆ maˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve shu htaꞈ nawˬ k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ ce teˇ yanˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ g'a ve hk'e le ngaˬ hui htawˇ kaꞈ shu htaꞈ k'awꞈ haꞈ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve teˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve. Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo htaˇ, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ maˇ sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo, maˇ ponˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la tcuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ a htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 34, 35 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ chi yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve law. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te tuˬ le k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ haꞈ k'o ngaˬ hui g'a piˇ cawˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve piˇ a laˇ, ha k'aˉ ve piˇ a laˇ, lehˬ ga piˇ ve te laˇ, laꞈ sheh chi k'oˆ piˇ ve piˇ laˇ, piˇ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve te piˇ kaꞈ te piˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui shu htaꞈ k'awꞈ piˇ cawˇ ve yoˬ. K'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, sheˍ lehꞈ g'a tuˬ awˬ pon taˇ piˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a kaꞈ ngaˬ hui te piˇ cawˇ ve kaꞈ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ te hk'awꞈ laˇ g'a ve chaw htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ bon te hk'awꞈ laˇ g'a ve chaw htaꞈ ceh nawˬ awˬ bon k'awꞈ te piˇ k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le? Awˬ bon maˇ g'a. Chi pa taw nawˬ htaꞈ awˬ bon maˇ te laˇ g'a ve chaw htaꞈ nawˬ awˬ bon te piˇ tuˬ loˍ ve, nawˬ te piˇ taˍ ve awˬ bon chi teˇ maˬ chi nawˬ ve awˬ meh htaꞈ shuˉ shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw aˬ htoꞈ ma meh ve le? Liꞈ hpu hk'aw maˇ bvuhꞈ laˇ mawˬ. Yawˇ ve awˬ meh maˇ shiˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te ve kanˉ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ hkaoˍmonˇ gaˇ deˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve aˬ htoꞈ ma meh ve le? Yawˇ ve awˬ meh a yeˇ maˇ uiˍ. Yawˇ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw Eˇliˇyaꞈ htaꞈ hkaoˍmonˇ kaꞈ iˉ kaˆ kaꞈ piˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ meh aˬ htoꞈ ma meh ve le? Awˬ meh ngaˬ hui htaꞈ maˇ hto laˇ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ shu htaꞈ haꞈ leh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ meh tawˆ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha ve awˬ meh tawˆ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve. Ngaˬ hui awˬ piˇ a leh sheˍ liꞈ heuˆ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ piˇ a leh sheˍ liꞈ maˇ te. Chi pa taw awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve hk'e shu htaꞈ k'awꞈ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meꞈ taˇ yuˬ, sheˍ liꞈ taˇ yuˬ. Nawˬ te piˇ a leh shu awˬ bon g'a k'o daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, teˇ maˬ nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, nawˬ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ bon chi teˇ pawˆ k'awꞈ yonˍ yaꞈ e tuˬ loˍ ve yoˬ. Kawˆ kehˇ awˬ hk'oˆ biˇ a laˇ k'o, sheˆ tawˆ la ve hk'e, nawˬ ve yehˬ k'a ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi ve chaw teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la leh, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'awꞈ k'ai piˇ tuˬ yaꞈ e tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 12, 1 leh 3 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ leuˆ yuˬ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, nawˬ awˬ bon naꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ tuˬ k'oˆ a ve, nawˬ htaꞈ hkui ve chaw htaꞈ ngaˬ k'awꞈ hkui tuˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Aˍbraˍhanˍ ve yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve chaw tehꞈ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve hk'e, Roˉmaꞈ maꞈ poˍ Kawˍneˍliˆ yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh yawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, tanˇ piˇ ve, ga piˇ ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ ya leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, Tcuh yaˇ liꞈ 10 ka nehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, maꞈ poˍ teˇ g'aˇ awˬ pon Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ geh laˬ leh ca k'oˆ la ve, yawˇ htaꞈ daꞈ ve te piˇ cawˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ ngaˬ hui awˬ pon bon yehˬ htaꞈ tanˬ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve yoˬ ce. K'oˆ gaˇ ve, maꞈ poˍ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ ve g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi yawˇ ceh maˇ heˆ. Yawˇ yehˬ paˇ yehˬ keu yawˇ ve hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon hk'a dehꞈ te piˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo maˇ k'oˆ, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ, te piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca nyi leh, te puiˉ te hpehꞈ, te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui geh lo g'a taˍ ve awˬ bon shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu geh yonˍ yaꞈ e tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw hk'a biˇ g'a ve hk'e, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ biˇ sheˆ tawˆ e leh, shu ve yehˬ k'a awˬ hk'aw loꞈ e htaˇ, nawˬ geh lo awˬ bon awˬ shinˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Christmas ve awˬ yanˇ nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, awˬ bon chi ve awˬ paˇ awˬ keu ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve aˬ laˬ hk'e, teˇ shiˉ shiˉ gaˬ-oˬ k'oˆ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, ha k'aˉ jaˇ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ca k'awꞈ yuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ maˇ te caˇ ceˇ, teˇ pawˆ teˇ hkoˇ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ tawˆ e mawꞈ ceˇ. Tawˆ e a leh k'awꞈ k'awꞈ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ htaꞈ ga laˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ teˇ hkoˇ yuˬ leh k'awꞈ k'ai ve le k'oˆ k'o, ngaˬ yehˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ te chehˇ ve pa taw, ngaˬ g'a caˇ awˬ htaˇ ngaˬ ve caˇ tuˬ teˇ hkoˇ shu htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Christmas ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw loꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ, teˇ hkoˇ shu htaꞈ piˇ g'a tuˬ laˇ, maˇ heˆ k'o hk'a peu-eˬ piˇ g'a tuˬ laˇ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve le k'oˆ ve hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ ma g'a ve le k'oˆ ve g'aw nyi puiˉ ve chaw hk'oˆ cawˬ ve pa taw, nawˬ yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh awˬ nu yehˬ k'a htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ leh ka naˉ ve 3 ka naˉ 22 lo, ngaˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh hpaw laˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh ngaˬ loꞈ e leh yawˇ geh teˇ geh chehˇ tuˬ ve, teˇ geh caˇ tuˬ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw loꞈ la k'o, loꞈ la tuˬ aˬ htoꞈ ma te loˍ ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw loꞈ la htaˇ ngaˬ hui chi teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ngaˬ hui chi teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve, ngaˬ hui maˇ te g'a ve, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ ve. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Yoˇsehꞈ lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ htaˇ, oˇ ve tawˇ hkawˇ ve yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ la htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te le. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e na yuˬ ve awˬ hk'aw lo Maˍriˆ htaꞈ heuˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Maˍriˆ kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ caˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ tcuh htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ awˬ hk'aw hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ tcuh piˇ ve htaꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw loꞈ la htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh ca hto la ve teˇ maˇ heˆ. Awˬ moˍ lonˉ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh ca hto la ve nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw gaˬ la htaˇ, yawˇ hui ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yuˬ leh, yaˇ ehˉ paw kuiˬ lo k'ai leh oˉ k'oˍ ca peu-e ve, ca tanˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Mvuhˇ hpe lo tawˆ la ve meuꞈ keu shiˍ lonˉ htaꞈ nyi leh, oˇ chi jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw ve awˬ heˆ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve jawˇmawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui gaˇ ve mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ cawˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ teh taˉ leh daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ yuˬ veu laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aꞈ ca la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma hk'aw maˇ haꞈ yuˬ g'a ve Heˍroˆ jawˇmawˇ lehˬ, hkawehˉ ve, hkiˉ ve, kawˆ ve, nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, a shaꞈ nyi hk'awꞈ hawˉ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˇ pehˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw loꞈ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw loꞈ la k'o, ngaˬ hui chi G'uiˬsha te tcuh laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw maˇ loꞈ la k'o, ngaˬ hui te gaˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te tawˆ la ve Heˍroˆ hk'e le ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ te tawˆ la piˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve chehˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw haꞈ yuˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Christmas k'oˆ ve awˬ yanˇ chi gaˬ htaˇ, Christmas holiday tehꞈ k'oˆ ve Christmas g'a jehˇ ve awˬ nyi, pyawˬ caˇ ve awˬ nyi, pyawˬ pawehˇ te ve awˬ nyi laˇ mehˍ. Christmas holiday, Christmas lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve bon pawehˇ te ve awˬ nyi hpehꞈ ve laˇ. Chi ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve, taˇ pyawˬ te k'o, nawˬ te k'o nawˬ pyawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ pyawˬ ve maˇ te leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh nawˬ bon pawehˇ te ve yoˬ law k'o, nawˬ ve G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ nyi ma cawˇ leh nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ g'a peuˬ k'o, nawˬ shu htaꞈ k'awꞈ haꞈ piˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. G'uiˬsha nawˬ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ g'a ve hk'e, shu ve yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ nawˬ awˬ bon k'awꞈ te piˇ g'a tuˬ loˍ ve. Chi hk'e te g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw uˉ peunˍ tcuh tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma ceh tiˉ k'o, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hpehꞈ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve law. Chi pa taw awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo pyawˬ pawehˇ te-a laˇ, bon pawehˇ te-a laˇ. A shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ k'awꞈ gu ve awˬ hk'aw lo pyawˬ pawehˇ te leh hpu shi yehˇ baˬ ve aꞈ kehˉ, bon pawehˇ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ haˉ ma ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ naˍ riˍ chi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha ve haꞈ ve shu htaꞈ pehˬ piˇ g'a tuˬ leh, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ g'a ve hk'e, shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ nyiˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi haꞈ cawˬ haꞈ ve chaw k'o, naˬ gu ve htaꞈ g'a te tuˬ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ g'a loꞈ-e tuˬ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te k'o, a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve, teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve maˇ te shiˍ htaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve, a shu yawˇ htaꞈ keunˍ ve, a shu yawˇ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te hpehꞈ ve hk'e, awˬ leh meuˇ te puiˍ htaˇ hk'a gaˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te chehˇ htaˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ-oˆ. Chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, awˬ hpawˇ miˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, awˬ chawˇ paˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ nyi, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi daꞈ ga daꞈ ve, awˬ chawˇ paˆ meuˍ daꞈ ve hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha, haꞈ yuˬ leh awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ gaˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ ve, dawˇ hkiˉ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shiˍ hpfuhˇ ko nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ haiˬ awˬ haˉ awˬ pon hk'a gaˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ te tawˆ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shu nyi cha kuiˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o ngaˬ hui jaw k'ai leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ laˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh teˇ nyi ma sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon leh shu htaꞈ kaꞈ naˬ tuˬ maˇ g'a te tuˬ maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a htawˇ nawˬ te laˇ g'a ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ teˇ ve htehꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Behˍlehˍhehnˍ ve hk'aw lo yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ peuˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ, yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ ve, mvuhˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ, ha lehˬ ve bon shiˍ biˇ piˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ yawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ iˉ miˇ hk'aw yawˇ htaꞈ shawˍ chehˇ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui yaˇ g'a leh, yawˇ hui htaꞈ hto piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ, ha lehˬ ve bon shiˍ biˇ piˇ. Ha lehˬ-oˬ, Jawˇmawˇ paw la peuˬ, miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ